Heddi, i ni'n gwneud gweithgaredd o'r enw 1, 2, 3. Felly, mewn par, ych chi'n ei ddechrau off trwy cyfri i 3 yn eich tro, fel hyn. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 3. Nawr, beth ych chi'n ei wneud? Ych chi'n ei cyfnewid rhif 1 gyda symudiad. Felly, wi'n mynd i newid rhif 1 i fod yn hwn. Felly, chi'n mynd fel hyn. 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2. 3. Nawr, wi'n mynd i newid rhif 2 i fod yn y gair sausage. Iawn? Chi'n barod? Sausage. 3. Sausage. 3. Sausage. 3. Sausage. 3. A nawr, i orffen, wi'n newid rhif 3 i fod yn hwnna. Felly, bant â ni. Sausage. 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 A dyna ni. A gallwch chi chwarae fe faint chi moyn, a gallwch chi newid y symudiadau, neu'r synau, neu'r enwau fel i chi moyn. Mwynhewch! Hwyl.